Merhaba, ben Ali. Aramdaki oğlum Poyraz. Bu bizim evimiz. Telefon çalıyor sanki. Telefon nerede ki, Allah bilir. Ben okulda unuttum telefonumu. Bana almam lazım. Hemen çıkıyorum. Nereye? Hani okulda telefonumu ve çantamı unutmuşum. Nasıl unutuyorsun ya Naz? Tamam, hadi git. Çok. Of ya, okulda telefonu unutmak ne ya? Neyse, hadi gideyim de. Sonunda geldim, hemen gideyim de alayım. Benim de alayım. Oh, eşyalarımı görüyorum. Telefonum. Anne, ben telefonu buldum. Tamam kızım, hadi eve gel. Ben bir tane alacağım. Tamam. Merhaba. Merhaba Naz. Sen benim adımı nereden biliyorsun? Duyuyorum, yeni gelen kız değil mi? Allah Allah. Herkes de benim yeni gelen kız diye diyor ya. Neyse, eve gideyim, çantamı kapatmadım. Ay. Kızım nerede kaldın? Tamam ya, bir şey yok. Kahveye yatıyoruz. Kahve içinde çok tatlı. Yarın okul var ya. Anne, uyumasın daha ya. Yoksa daha yeni kalktık. Ne uyuyacak? Annem yüzünü unutmuş ya. Balkona çıkayım ya. Evet. Hemen hazırlandım.
çabuk. Bir şey olmuş. Olmuyor. Bunu koyup işte. Olmuyor ki. Biz gidelim.
Hayır o kalkmak yok. Sen yat gel kolaysa. Senin ağzını yüzünü hala. Ben de bekleyin. Beni şaşırdın. Gözüm var burada nerede? Onun yatağı yere kaldırdıktan ben gidip alırım. Toplanmaya gidiyorum gözüm burada. Senin ayakkabını vakit gidiyorlar. Kalktım bir hatta koştum yürüdüm. Bye. Gözüm var mı? Hadi gidebiliriz. Dolar paketi açık unutmuşsunuz. Arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız en az 10 like. Bye bye.